Rongo mai e, moe mai rā i roto i ngā iere pūkarakara me ngā oro māī o te pō. Hoi anō rā e te iwi, kei te hono mai tō tātou hoa o te rōpū kākārike ki a tātou ināianei i Te Papaioea, ko Te Ānau Tuiono tāku e kōrero atu nei, e te rangatira tēnā koe e mihi ana ki a koe. Ā, tēnā koe e Scotty, otirā tēnā koutou katoa. E hoa, te tipua nei a Rongomai a Taiapa Āporo i tipu ake ia i roto i Te Papaioea, he aha ō mōhiotanga ki a ia, he aha hoki ō mihi ki a ia kua mate atu nei? Tino mihi, tino mihi, kei te hotu, hotu te manawa o mātou katoa, te whānau o Mana Tamariki, otirā te hapori ki Te Papaioea nei, koia, he tino tangata ia, Ā, koia te, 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 te pouako o aku tamariki i te, i te Kura Kaupapa Māori o Mana Tamariki, koia anō tētahi o nā, ā, tērā i, i hautū ana te, te kapa haka o Te Piringa, ā, nō reira, ā, kei konei mātou e tatari ana, ā, tō tātou tangata te eke mai, ā, ki runga i te kura, ā, kei te huakina tatau o nā marae o, o Te Papioea tatari tōna, ā, he tino tangata ia, ā, ki roto i o tō tātou hapori Māori ki Te Papioea, Otirā tō tātou iti tangata Kuki Airani i te mihi pānga nōna ki Rakahanga ōna piringa ki a Manihiki pēnei mai ki a i te mihi ko tāku tōku whakapapa ki Enuamanu ki Archery nō reira he tino tangata mō aku tamariki otirā mō tātou katoa ki Te Papaioea. Tātou katoa e tangi ana ki tērā momo me te mōhio iho ka tūnahitia ia ki te kupu teitei, ki te kupu ikeike i roto i ngā rā e tū mai nei ka tae atu ana ia ki waenganui i a koutou hei poroporoaki mā koutou. E hoa ki ngā take o te ao kikokiko nei, ngā take kei mua i a, i a tātou te hunga ora i te āhua nei, kua tata ki te wā e tū ai te kāwanatanga hou, he aha ngā māharahara nui o ngā kākāriki ki tēnei taniwha kāwanatanga nei e hoa? Wā nui nā māharahara e hoa, nui nā āmaimai o te whakaaro o tēnei taniwha upoko toru, ā, te tuatahi tō tātou Tiriti a Waitangi, nō reira me, me, me tāra e te iwi, ā, ka hara mai tēnei taniwha upoko toru ki te takihi ki runga te mana o tō tātou nei Tiriti, ā, ka kaha mātou nā Kākāriki ki te whawhai, ā, me, me ō tātou nei hoa ki roto i ērā atu nā pāti, Pāti Māori, ā, me te Pāti Labour, ā, nō reira tētahi o nā māharahara nui, ā, te, te, taku taha Pasifika, i hiahia te Act Party ki te whakakore te manatū o te Pasifika, nō reira hiahia māua ko Whānānā Fissel Collins ki te whawhai mō tērā taha nōku, ā, he nui nā maharahara e hoa, nā reira kua rite mai mātou. Ki ō whakaaro e Te Anau, nā te te kaha o te hiahia o te taniwha upoko toru nei o te kāwanatanga o te wā nei ki te tāmi i te Māori, ki te tāmi i te Tiriti, ki te tāmi i ngā whanaunga o Te Moana-nui-ā-Kiwa, ka kaha ake tā koutou piri, koutou o te taha māuī o te Whare Pāremata, te Rōpū Torangapū Māori, ngā Kākāriki, a Reipa, ka kaha ake tā koutou whakakotahi i a koutou, te, te whakapiripiri ki waenganui i a koutou kia pai ai tā koutou whawhai atu ki ēnei kaupapa nei e, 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 e tāmi nei i a tātou, te Māori me ngā Moana-nui-ā-Kiwa? Me pērā, me pērā, me whakarite mātou uh, o tō mātou nei rautaki. Kāre kore he, he rautaki tā mātou ki oti nā kākāriki e, e, e hāpai atu o mātou nei kaupapa here i, i kahe kauhauhia ki roto i te ara o te pōtitanga, ā, pērā nā o aku, aku whanaunga ki roto i te Pāti Māori, otirā ko Reipa anō hoki, hoi, ā, nā te whanaungatanga pea, ka taea tātou te piri ki a tātou ki te, te whawhai mō tō tātou nei Tiriti o Waitangi, kia, kia mōhio mai ko tēnei me te tino rangatiratanga me te mana motuhake uh, o te Māori, he oranga tērā mō te katoa. Mihi nui atu ana ki a koe te rangatira Te Anau. He rawe te whakarongo atu ki a koe e korero mai ana i ō whakaaro e pā ana ki ngā kaupapa whānui o te wā ehara i te mea ko te kaupapa whāiti o te tōrangapū anake engari tangata whakaaro nui, nui koe, nō reira mihi nui atu ana ki a koe i ēnā whakaaro katoa i puta mai i a koe. Kia ora rawa atu. Tēnā koe. Kia ora.